hambai kuplung ani bugra Jesu subrayo lobza gai mang tong thung mol rum rum subrai Jesu Kristo ni limu ubui pethar ka hambai kuplung ani bugra Jesu subrayo lobza gai mang tong thung mol rum rum subrai Jesu Kristo ni limu khak sama krui fru Jesu no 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 bo nini kok tharo no muito khalayo khak sama krui fru Jesu no no lo bo nini kok tharo muito khalayo lama tong sakno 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 ani fan kerei subrai no no karei lengui kelayo ang bene kai tor ni elem bayang le fan manei baca o Jesu no romei ani fan kerei subrai no no karei lengui kelayo ang bene kai tor ni elem bayang le fan manei baca o Jesu no romei zengzal fai fru hambai no no nini kok tharo no bekau ju khak sama krui fru Jesu no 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 bo nini kok thai rom no muito khalayo lama tong sakno lama tong sakno lama tong sa